Good afternoon, brothers and sisters. Please all rise for the novena to Saint Padre Pio. In the name of the Father, and of the Son, and of the Holy Spirit. Amen. Prudent Saint Pio Pietrelcina, you had a great devotion for the souls in purgatory, for whom you offered yourself as a victim to remit their punishments. Please pray for us and ask God to send us the same concern, compassion, and love that you had for these souls. In this way, we will also contribute to reducing their suffering, and with our sacrifices and prayers, gain for them their necessary indulgences. Efficacious Novena to the Sacred Heart of Jesus. Please all kneel. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, ask and it will be given you, seek and you will find. Knock, and it will be opened to you. Behold, I knock, I seek, and ask for the grace of." Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, if you ask anything of the Father in my name, he will give it to you. Behold, in your name I ask the Father for the grace of." Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O my Jesus, you have said, "Truly I say to you, heaven and earth will pass away, but my words will not pass away." Encouraged by your infallible words, I now ask for the grace of. Our Father, who art in heaven, hallowed be thy name. Thy kingdom come, thy will be done, on earth as it is in heaven. Give us this day our daily bread, and forgive us our trespasses, as we forgive those who trespass against us. And lead us not into temptation, but deliver us from evil. Amen. Hail Mary, full of grace, the Lord is with you. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and the hour of our death. Amen. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Sacred Heart of Jesus, I place all my trust in you. O Sacred Heart of Jesus, for whom it is impossible not to have compassion on the afflicted, have pity on us poor sinners, and grant us the grace which we ask of you, through the sorrowful and immaculate heart of Mary, your tender mother, and ours too. Hail, Holy Queen, Mother of Mercy, hail our life, our sweetness, and our hope. To you do we cry, poor banished children of Eve. To you do we send up our sighs, mourning and weeping in this valley of tears. Turn then, most gracious Advocate, your eyes of mercy towards us, and after this our exile, show unto us the blessed fruit of your womb, Jesus. O clement, O loving, O sweet Virgin Mary, Saint Joseph, foster father of Jesus, Pray for us. prayer through the intercession of Saint Pio Pietrelcina. Dear God, you generously blessed your servant, Saint Pio of Pietrelcina, with the gifts of the Spirit. You marked his body with the 5 wounds of Christ crucified as a powerful witness to the saving passion and death of your Son. Endowed with the gift of discernment, Saint Pio labored endlessly in the confessional for the salvation of souls. With reverence and intense devotion in the celebration of the Mass, he invited countless men and women
to a greater union with Jesus Christ in the sacrament of the Holy Eucharist. Through the intercession of Saint Pio Pietrelcina, I confidently beseech you to grant me the grace of. State your petition here. Amen. Please rise. Let us pray. O God, you gave Saint Pio Pietrelcina, Capuchin priest, the great privilege of participating in a unique way in the passion of your Son. Grant me through his intercession the grace of, which I ardently desire, and above all, grant me the grace of living in conformity with the death of Jesus to arrive at the glory of the resurrection. Glory be to the Father, and to the Son, and to the Holy Spirit. As it was in the beginning, is now, and will be forever. Amen. Prayer of Saint John Paul II to Saint Pio. Teach us also, we pray, humility of heart, so that we may be among the humble, to whom the Father in the Gospel promised to reveal the mysteries of his kingdom. Obtain for us the eyes of faith that will help us recognize in the poor and suffering the very face of Jesus. Support us in our hours of trouble and trial, and should we fall, let us experience the joy of the sacrament of forgiveness. Teach us the tender devotion to Mary, Mother of Jesus and our Mother. Accompany us on earthly pilgrimage toward the blessed homeland, where we too hope to arrive to contemplate forever the glory of the Father, the Son, and the Holy Spirit. Amen. Please kneel. Litany. Stay with me, Lord, for it is necessary to have you present, so that I do not forget you. You know how easily I abandon you. Stay with me, Lord, because I am weak and I need your strength that I may not fall so often. Stay with me, Lord, for you are my life, and without you I am without meaning and hope. Stay with me, Lord, for you are my light, and without you I am in darkness. Stay with me, Lord, to show me your will. Stay with me, Lord, so that I can hear your voice and follow you. Stay with me, Lord, for I desire to love you evermore and to be in your company always. Stay with me, Lord, if you wish me to be always faithful to you. Stay with me, Lord, for as poor as my soul is, I wish it to be a place of consolation for you, a dwelling of your love. Stay with me, Lord, for it is getting late. The days are coming to a close and life is passing. Death, judgment, and eternity are drawing near. It is necessary to renew my strength, so I will not stop along the way, and for that I need you. It is getting late and death approaches. I fear the darkness, the temptations, the dryness, the cross, and the sorrows. Oh, how I need you, my Jesus, in this night of exile. Stay with me, Lord, because in the darkness of this life, with all its dangers, I need you. Help me to recognize you as your disciples did at the breaking of the bread, so that the Eucharistic communion be the light which disperses the darkness, the power which sustains me, the unique joy of my heart. Stay with me, Jesus, because at the hour of my death, I want to be one with you, and if not by communion, at least by your grace and love. Stay with me, Jesus. I do not ask for divine consolations, because I do not deserve them, but I only ask for the gift of your presence. Oh yes, I ask this of you. Stay with me, Lord, for I seek you alone, your love, your grace, your will, your heart, your spirit, because I love you and I ask for no other reward but to love you more and more with a strong and active love. Grant that I may love you with all my heart while on earth, so that I can continue to love you perfectly throughout all eternity. Dear Jesus, Amen. May the Lord, through the intercession of Saint Padre Pio, bless us, protect us from all evil, and bring us to everlasting life. Amen. In the name, Oratio Imparata. Pamili laban sa bagyo as in iba pang mga kalamidad. Amang makakamhan, iniitaas miyan sa mong mga puso, sa pagpapasalamat, huli kan mga ngangalasan kan sa imong linalang. Huli kan sa imong pangataman, sa pagtao mo kan sa mong mga pangangaipo digdi sa daga, asin huli kan sa imong kadunungan na nag-aantabay kan lakaw kan bilog na kinaban. Hinaako mi na nagkasala kami sa imo asin sa kapalibutan, di kami naging marhay na paraataman kan sa imong linalang.
Diini nasabotan asin autob ang sa imong kabutan na atamanon an kinaban. An kapalibutan nagsasakit huli kan sa mong mga salanggibo, asin ngunya namamatean mina ang padusang balik kan sa mong pag-abuso asin kapabayaan. Padagos ang labilabing pag-init kan kinaban, huli kaini naglalawig ang tig-initan, nagdadakol asin nagkukusog ang mga bagyo, uran, baha, pagtuga kan bulkan asin iba pang mga natural na kalamidad. Di kaming mabibirikan kundi ika mamumoto nama, sa imo kami minahagad ning kapatawaran kan sa mong mga kasalan. Ilikay mo kami ang sa mong mga namomotan asin mga pagrugarin sa piligro nin mga kalamidad, natural man o kagibuhan nin tao. Antabayan mo kaming magtalubo na maging mga responsableng paraataman kan sa imong linalang, asin mga matinabang na parasurog kan kapwang nangangaipo, huli kay Kristo sa mong kagurangnan. Amen. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. Nuestra Señora de Salvación. Ipamigbi mo kami. San Judas Tadeo. Ipamigbi mo kami. Sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo. Amen. Tukaw po ang gabos. Sa liwat, Diyos marahay na hapon po sa indo mga tugang. Ngunyan, Biyernes, memorial kan pagdulot ki Santa Mariang Virgen. Isabay man yato ang mga minasunod na mass intentions. Thanksgiving by the following: La Chica, Katie and family, Hager Lobiano, Mr. and Mrs. Donier Altavano. Thanksgiving in honor of the Blessed Mama Mary by a devotee and for finishing the board exam by Jubel and Company. A special intention to pass the civil engineering licensure exam by the following: Kim N. Canwell, Dicker N. Moran, Timoteo II. Heraldes, Emmanuel Cherise Ami Batas, PICE UST Legazpi Student Chapter, Barela Family. To pass the civil engineering exam of Kim Sean Moral on November 22 and 23 by Dicker N. Moral. For Jarius King B. Segara to pass the civil engineering board exam by Segara family. For healing and fast recovery of Lilia Pacheco Pempil by Angela Pempil. To pass the CA exam of John Paul Barela by Barela family. To pass the civil engineering licensure exam of Cindy Perez by Anonymous. To pass the Spanish citizenship exam by Joanne N. Robin. For positive result of PNLE board exam of Liza Joy Alcasabas by Anonymous. To pass the LEA board exam 2025 of Margie M. Olaires by Olaires family. To pass the nursing licensure exam of Cami G. Cerillo by Cerillo family. Special intention also offered by Jason Christopher Sanyosa. For the eternal repose of the following souls: for the soul of Gilbert, offered by Charmaine Barbudo and family; for the soul of Albert, offered by Liz Belen and family; for the soul of Eda, offered by Alparce family; for the soul of Milagros, offered by Gallardo family; for the soul of Victoria, offered by G. Reyes and family; for the souls of Lorenzita and Ricardo, offered by Padilla family; for the soul of Emma, offered by Alan L. Bertes; for the soul of Patrick, offered by Donami Armenia and family; for the souls of Jory Cris, Maria Suseth, Perfecto, and Susan, offered by Mendenilla family; for the soul of Mary J.D., offered by Spartines and Olesco family; for the soul of Zinaida, offered by Zaragoza de Blois family; for the souls of Solon and all souls in purgatory, offered by Marisol Tumagan Jelly; for the soul of Maria, offered by Cel Santillan; and for the death anniversary of Sol, offered by Bandola family.
Banwan in Diyos, tindugpuan gabos, sa sinawiton niya to an awit sa pagpuon. Pagkamot sa kakoranglan, ang banwan sa iyo, tiripon mo niyan. Umawan ang sigsumon, ang Diyos ang langit man. Umawan ang bitanan kakoranglan, kapos na banwan. Inokya sa pilong na kinabang, ang Diyos nakadalong, ang Diyos nakadalong. Kita nagkakatiripon sa ngaran ka nama, asin kan Aki, asin kan Espiritu Santo, Amen. an kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong Espiritu. Mga tugang unyan sa tuyang sinisilibrar an memorial kan pagduluta ki Birhen Maria duman sa templo sa Jerusalem. Tangani magkani kung magdulot kani banal na atang sa tuyang rumdumo na sin pagsulsulan an satong mga kasalan. Nagkukumpisal ako sa Diyos na makakamhan, asin sa inyong mga tugang, na nagkasala ako nin makuri sa isip, sa tataramon, sa gibo, asin sa kapabayaan. Sala ko, makuring sala ko, kaya nangadyag ki Santa Maria, danay na Birhen, sa gabos na Angeles sin Santos, asin sa inyong mga tugang, na ako'y pamibig sa kagurangnan Diyos. Maherak man lugod sa tuan Diyos na makakamhan, asin pakapatawada kan sa tuong mga kasalan, darahon kita sa buhay na daing kasagkoran. Amen. Kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka, Kristo, maherak ka, Kristo, maherak ka, kagurangan, maherak ka, kagurangan, maherak ka. Mamibi kita, kagurangnan, hulikan, pamibi ni Birhen Maria, warasan sa mong nagagalang kan mamurawayo na pagrumdum, kan urog kabanal na Birhen na magkanigo man na mag-ako, gikan sa kapanuan kan sa imong grasya, huli kay Jesucristong kagurangnan niya mo sa imong aki, nakaiba mong nabubuhay asin nagahade, kasaro kan Espiritu Santo, Diyos sa gabos na kapanahunan, kan mga panahon, Amen. Liturhiya kan tataramon. Himateo niya to an enot na babasahon. Ginono sa enot na libro nin mga Makabeyo. Si Judas Makabeyo, asinan sa iyang mga tugang, nagsabi, ngunyan, tanadaog tana an sa tuyang mga kaiwal, matukad kita pasiring sa templo. Linigan ta, dangan idusay ta sa kagurangnan. Kaya, an bilog na hukbon nagtiripon asin nagpasiring sa bukid nin Sion. Pagkaagang amay, kan ikaduwang pulo, may 5 aldaw, kan bulan na Chislev. Kan taon 148, nagdulot sinda nin atang
susog sa kahagadan kan tugon sa ibabaw kan bagong altar nin Holokausto na pinatindog ninda. Pinagkonsagra ninda an altar, kaiba ang mga awit, patin tugtog nin arpa, plauta, asin gimbal. Pagmasurit kan aldaw, nin taon na pinagbasang-basang idto kan mga pagano. Ang bilog na banwaan, nagdapa, nagsamba, asin nag-umaw sa iya, na nagtabang saka nagsurog sa inda. 8 aldaw sinda na nagpintakasi kan pagdusay kan altar, asin maugmang nagdurulot sinda nin mga tinutong na atang, patin iba pang mga dulot sa pagpasalamat kan sa indang pagkaligtas. Sinamnuhan an atubang kan templo nin mga koronang bulawan asin saradit na kalasag. Pinakarhay ang mga pintuan asin ang mga eerokan kan kapadean. Kaniguan ang kaugmahan kang katawuhan, huli tanahali na ang kasupugan ninda sa mga pagano. Dangan si Judas Macabeo, asinan sa iyang mga tugang, nagbuot na taon-taon pag-utubon ang mga aldaw nin pagdusay kan altar sa takdang panahon. Sa laog nin 8 aldaw, puon sa 20 may 5 kan bulan na Chislev. Sa tahaw nin dakulang kaugmahan, asin pagrukyaw. Tataramon kan kagurangnan. Salamat sa Diyos. Inuomaw mi an mamurawayon mong ngaran, Diyos na makakamhan. Inuumaw mi an mamurawayon mong ngaran, Diyos na makakamhan. Pag umawon ka kagurangnan, Diyos nin Israel na samuyang Ama, magpuon ngunyan, asin sagkod paman. Inuumaw mi an mamurawayon mong ngaran, Diyos na makakamhan. Sa imo kagurangnan, ang kadakulaan sa kaang kapangyarihan, ang kahalangkawan, ang kaliwanagan, asin ang kamurawayan. Hulita, sa diri mo ang gabos, sa langit asin ang daga. Inuumaw mi an mamurawayon mong ngaran, Diyos na makakamhan. Yaon sa imo kagurangnan ang kahadean, ika ang pinakalangkaw na pamayo ning gabos. Ika ang kagtao ning kayamanan, asin kamurawayan. Inuumaw mi an mamurawayon mong ngaran, Diyos na makakamhan. Ika ang kinakagurangnan nin gabos, nasa sa imong kamot ang kusog asin kapangyarihan. Ika ang nagtataong kadakulaan, asin karigunan sa gabos. Inuumaw mi an mamurawayon mong ngaran, Diyos na makakamhan. Pagrukyaw kan banal na ebanghelyo. Man kagurangnan mapasaindo, Asin sa imong espiritu, pagbasa kan banal na ebanghelyo, susog ki San Lucas. kamurawayan sa imo kagurangnan. Si Jesus luminaog sa templo, dangan pinaluwas ang mga nagpapabakal duman. Sinabihan niya, nasusurat an sakong harong, harong nin pamidi. Alagad ginibo nindong lungib nin mga parahabon. Arual daw nagtutukdo si Jesus sa templo. Ang mga puonin kapadian, mga eskriba asin mga lider sa banwa,
Naghanap nin paagi kung paano siya ipagadan. Alagad da isindang nakukuha, hulitan mga tawo, naghihinanyog sa iya. Asin, nagtubod kan sa iyang mga tataramon. Marhay na bareta kan sa tong kagurangnan. Pagkumaw sa imo, Kristo. Ang selebrasyon mo niyan, memorial kan pagdulota ki Santa Maria duman sa templo sa Jerusalem. Igwang inaapod na apocryphal gospel, mga 200 years AD na naglalahad o nag-iistorya na si Santa Ana dangan si San Joaquin, mga magurang ni Santa Maria. Dahil nagkaaki si Santa Ana ta bawas o paog. Nagparapangaji sinda sa kagurangnan, asin sa pagkagurang ni Ana, tinawan sinda ki Aki, iyon na ini si Santa Maria. Sa pagpasalamat ninda sa mahal na Diyos, kan si Santa Maria tulong taon, 3 anyos na, idinulot ninda duman sa templo sa Jerusalem. Asin susog sa istorya, duman si Santa Maria nagdakula, pigtukdoan kan mga madudunong na rabay. Sagkod na siya mag-edad na 12 o 14 anyos, na kung saan naagum siya ni San Jose. Ang buot sabihin kan pagduluta sa templo, tas Jesus magapigdulot man sa templo ni Santa Maria asin ni San Jose, kung marumduman nindo, ang ikaapat na misteryong maugma, iyon pagduluta sa templo kay Jesus, pigdulot kan sa iyang mga magurang. Pag pigdulot mo an Aki, anbot sabihon, sa diri na iyanin kagurangnan, pigkonsagra. Siguro na pag-isip-isip ni Santa Isabel de Santa Ana, regalo nin Diyos sa muya, ining Aki imi na si Maria. Kaya, sa pagpasalamat ni itataumi siya sa iya. Magayon ini pag-isip-isipo, ninhulita, kung si Santa Maria kinunsagra, dinulot sa Diyos, consistent na maray ini sa mga later on na nangyari sa iya. For example, during the Annunciation, kanso anghel na si Gabriel, nagbareta sa iya, asin pigtaraman siya kan plano nin Diyos manungod sa pagligtas sa kinaaban, pinipili siya na maging ina kan Mesiyas. So simbag ni Santa Maria, sabi niya, ako surugoon nin kagurangnan. Kaya ito ang surugoon, sa dirian kan amo. Daing sa dirian na rights and privileges. 24 hours every day, a week, at the service siya kan amo. Yun ang paghiling ni Maria sa sadiri niya. Sadiri siya nin mahal na Diyos. Kaya basta sa kagurangnan, pirmi akong yes. Pirmi akong upo. Yun ang inaapod na fiat ni Mama Mary. Ako surugoonin kagurangnan, mangyari sa ko siring sa imong itinaram. Ining disposisyon, karakter, ugali ni Santa Maria, iyon dapat ang arugon, mandangkit na naghahalat sa end times, sa katapusan kan panahon. Kaya tama man na sa laog ka ining simanang ini, bago matapos ang taon, till next year, kita tinatawanin supermodel na arugon, tanganing makapagpreparar sa
paglaog sa kamurawayan kan kahadian ninyo sa katapusan kan gabos. Taman-tama, mantang si Maria idinulod sa templo sa Jerusalem, sa Ebanghelyo niya, nadangog ta si Jesus, naglaog sa templo. Kaya lang, paglaog niya sa templo, napano siya nin holy anger, banal na dagit. Tapano, maribukon duman sa templo. Sabi ni Jesus, sabi digdi, pinaluwas niya ang mga nagpapabakal duman. Sa ibang bersyon, sa ibang parallel passage kay ni, nadagitan kagurang naggibo kipising pamakol, pinaruluwas, sa mga paratinda, sa mga tinda, pinabaralintok sulamisa kan pa nga pararibay nin kwarta. Digdi sabi lang digdi, pinaluwasan mga nagpapabakal, nagsabi siya, nasusurat an sakong harong nin pamibi. Ginibo nindong lungib nin parahabon. Dipisilon sa buton ini. Nakasabi si Jesus na lungib o lugar nin mga parahabon. Nag-research ako kaini. I-share ko sa inyo ang na-research ko. Paano dumampalan sa templo? Uso ba duman ang mga tao nagdudulot ki atang oroal daw nagdudulot sinda ki hayop. Kung pobre ka, sarong padis na salampati. Kung mayaman ka, karnero. Kaya, ikaw duman ki altar of sacrifice, arual daw may dulot ang mga tao duman. Ngunyan, ikaw duman ki inspektor, pig-inspect ang dulot mo, kung maninigong idulot o dai. So inspektor, kasabwat kan padi na nag-aako kan dulot. Kung aram kan inspektor na itong idudulot mo, binakal mo sa luwas, sa luwas, barato. Masabi sa inspektor, oy, burik-butikon man iniong salampati mo, maniwangon ining karniro mo, dahil iniaakuon kan Diyos. Siyempre, makukulgan ka. Sabi ka ng inspektor, diyan ka magbakal sa duman sa laog, mas mahal pa no duman. So para tinda duman, kasabot man kan inspektor, kasabot man kan padi na nag-aako. Di grabe ang kickback. Ta sa luwas, barato. Sa laog, mahal. Pigpapatungan ninda, doble ang presyo. Kaya lungib nin parahabon. Apisar ka yan, duman sa templo, may mga pararibay duman ki kwarta, so money changer. Ang mga Israelita na hali sa abroad, diaspora baga, nakalakop sinda sa iba-ibang lugar, nasakop sinda ki iba-ibang nasyon. Kaya, dakol ng mga Hudiyo nahali sa ibang lugar, pero pag may taon-taon, kung ikalalaki, panata na magdumang ka dapat sa Jerusalem. Pagdulot ninda ki, siyempre may kolekta baga duman, ano? Kay puan, ang kolekta, ang itatao mong currency, shekel, so currency kan mga Hudiyo that time. Bako dollar kung hali ka sa Amerika, kundi piso kung di sa Pilipinas. Kaya igwang money changer duman. So dollar mo, itutrukis mo ki peso, tanganing paghulog mo sa kolekta, ito ang itatao mo. Ngunyan, so money changer duman, imbis bagang tawang kang 50 pesos for $1, titausan na sa imo, 25 pesos. Grabe ang cut. Di, korupsyon. Lungib nin mga parahabon. Dagiton ka ang si Jesus. Siring na ngunyan, dagiton kita sa korupsyon. Widespread korupsyon na nangyayari sa gobyerno, sa DPWH, flood control projects. Kung nadagit si Jesus kay ito, dapat kita man dagit man sa anuman na paghabon, purmanin paghabon na nangyayari. Bako sa natabi, duman sa mga flood control, kadakol pang mga okasyon o sitwasyon na kita involved man sa pagdadaya, mga scam, pag-utang na din nagbabayad, pag-utik.
ini dapat na baguhon ta. Takunda ita ini baguhon, kaibanan kita kan Jerusalem, kan templo na marurumpag. Dain mo matatada. Imbis mapalangit kita, pasiring kita sa impyerno. Unitabi si Mama Mary ang gibuntang modelo nin pag-utob kan kabuutan nin mahal na Diyos. Pagipo kan tama, kan marahay, kan matanos. Idinudulot niya mo ang narakasin at tinupad, nganing makikagano, nin buhay naman ang kasagaran. Ako na kagurangan, ang samuyang tulong, kanyan tandakan samuyang pagkamot, sasaimasin sa kapwa. Magpamibi kamo mga tugang tanganian sa ko asinan sa indong atang magkanigong akuon kan Dios sa mga makakaman. Akoon manlugod kan kagurangnan an atang sa imong mga kamot para sa kaumawa na sin kamurawayan kan sa iyang ngaran para man sa pakinabang niya to asin kan bilog niyang banal na simbahan. Kagurangnan na namimibi kami, ako ang mga pamibikan sa imong banwaan na may mga dulot nin mga sakripisyo tanganing sa tabang ni Santa Maria ina kan sa imong aki, daing pamibian masayang, daing hinahagad ang dai makamtan. Huli man sa nakikristo na sa mong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Itaas ang mga puso, Initaas mina sa kagurangnan. magpasalamat kita sa Diyos sa tong kagurangnan. Maninigo asin dapat. Totoong maninigo asin dapat matanos asin nakakaligtas. Danay minsan sain magpasalamat kami sa imo Ama, Diyos na makakaman. Asin sa sarabay na mag-umaw, magrukyaw, magharubay sa imo. Sa pagduluta kay Birhen Maria sa templo, siya danay na Birhen, pinangidam ang bugtong mong aki, sa lindong kan Espiritu Santo. Ipinagidam niya, siring man danay ang kamurawayan kan pagkabirhen, pinalakop niya sa kinaban ang liwanag na daing sagkod si Kristo na samong kagurangnan. Uli sa iya nag-umaw ang mga angheles kan sa imong kamahalan. Nagsasamba ang mga dominasyones, potestades, bertudes sa kalangitan, asin mga palada na sirapines, sarabay na nagsisilibrar sa kaugmahan. Nag-aarang kami na ipagbuot mo na makasanong sa inda ang samong mga tingog sa kaugmahanin mga magkairiba na nagsasabi. Banal, banal, banalan, kagurangnan, Diyos nin mga hukbo. Ang langit asin daga, panokan sa imo kamurawayan.
Kagurangnan, ikananggadan banal. Burabo din gabos na kabanalan. Kaya ini mga atang namimibi kami, pabanala ka nambun kan sa imong espiritu nganing para sa mo. Maginhawa kasindugo kan sa mong kagurangnan na si Jesucristo. Siya na sa rugaring nabuot, nagpaubaya sa pasyon. Nagkuakan tinapay, asin pagpasalamat, binaakini, dangan itinao sa iyang mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin magkakan kaini, tainian sa kuyang hawak, naidodolot para sa indo. Siring man pakapamanggi, pagkuanya man kan kalis, giraray pagpasalamat sa imo, itinao sa iya mga disipulos na ansabi, magako kamugabos sa sin maginom kaini, tainian kalis kan sa kuyang dugo, kan bago asin danay natipan, napapabuloson para sa indo asin para sa dakol, sa pagpatawad kan mga kasalan, ini paggibuhon nindo sa pagrumdum sa sako. Misteryo kan pagtubos. Kaya kami na nagrurumdum kan sa iyang pagkagadana sin pagkabuhay luwat, nagdudulot sa imo kagurangnan, kan tinapay nin buhay asin kalis nin kaligtasan. Nagpapasalamat na pinapagkanigo mong mag-atubang asin maglingkod sa imo. Asin nakikimahira kaming nag-aarang, na kaming nagpapakhinabang kan hawak asin dugo ni Kristo, pagsararoon kan Espiritu Santo. Girumduma kagurangnanan sa imong simbahan na nakalakop sa bilog na kinaban. Tanganing malubos mo siya sa pagkamoot. Kaiba kan sa mong Papa si Leon, kan sa mong Obispo si Joel, asin gabos na klero. Girumduma sa imong pagkaherak, an sa mong mga tugang na nagturog sa paglaom kan pagkabuhay liwat. Asinan gabos na mga gadan, ako asa liwanag kan sa imong lalawgon. Kay raki kami gabos na mimibi kami, tanganing kaiba ni Santa Maria, Birhen na ina kan Diyos, kaiba ni San Jose sa iyang esposo, kan mga banal na apostoles asin gabos na santos, na kaitupa nakapagaya-gaya sa imo, magkanigong maging kahiras kan buhay na daing kasagkoran, mag-umaw asin magpamuraway sa imo siring man, huli sa aki mong si Jesucristo. Huli sa iya asin kaiba niya, asin sa iya, sa imo Diyos amang makakamhan, sa pagkasaro ka ni Espiritu Santo, ang gabos na kagalangan, asin kamurawayan, sa gabos na kapanahunan kan mga panahon.
natukdoan kan mga nakakaligtas na tugon asin pinatuod kan Diyos no nakaugalian, nangangahas kitang magsabi. Amanya mo na yaon sa langit, pabanalon an ngaran mo, magdatong an kahadean mo, mangyari an buot mo sa daga, ninsiring sa langit. An samong kakanon sa arualdaw, itaong mo sa muyang ngunyan, asin patawadon mo kami sa samong mga kasalan. Siring na pinapatawad niya mo ang mga nagkakasala sa muya, asin hare kami pagdaraha sa sugot, kundi agawa kami sa maraot. Agawa kami sa gabos na maraot, namimibi kami kagurangnan. Warasan sa mga aldaw niya mo an katuninungan. Tanganing kaming natabangan kan sa imong pagkaherap, magindanay na taling ka sa kasaalan, asin manligtas sa gabos na kapurisawan, mantang kami naghahalat, kan maugmang paglaom asin pagdatong, kan samong paraligtas na si Jesucristo. Huli ta sa imo ang kahadean, asin ang kapangyarihan, siring man ang kamurawayan sa mga kapanahonan. Jesucristong kagurangnan, ikanagsabi sa imong mga apostoles, katuninungan iwinawalat ko sa indo, an sakong katuninungan itinatao ko sa indo. Hari pagilngan sa mong mga kasalan, kundi ang pagtubod kan sa imong simbahan, asin papagkanigoan na siya mapatuninong, asin magkaburunyog susog sa imong kabuutan. Ika na nabubuhay asin naghade sa kapanahunan kan mga panahon, Amen. ang katuninungan in kagurangnan, danay na mapasaindo. Asin sa imong espiritu. Magpatinauhan kita nin katuninungan sa lambansaro. Uya sa Jesucristo ang bugtong na aki nin Diyos, si pinangaki ni Birhen Maria. Siya ang tinapay nin buhay na daing kasagkoran. Paladan kita na minaako sa iya asin nagsusunod sa iyang kabutan. Kagurangnan, bako akong maninigo na ika magdago sa sakuyang harong, alagad magtaram ka sana, asin ang sakong kalag mauumayan. Pamibi para sa komunyon espiritual. Dahil tadai ko may himo an maugmang paglingkod sa mga banal na misteryo, Diyos ko, dinadara ko sa espiritual na paagi an sakuyang sadiri sa pamitisan kan sa imong altar. Nakikisumaro ako sa simbahan na Katoliko na sa paagi kan mga kamot nin padi na minaatang kan sa imong mamurawayo na aki sa banal na misa. Kasabay niya, huli sa iya asin sa ngaran niya, inaatang ko ang sakuyang sadiri. Nagngangayo-ngayo ako sa imo, may hera ko na Jesus. Tawan sa kalag ko, ang daing katapusan mong tabang.
maabot kong espiritual na magpakinabang sa imo, tanganing an sa imong dugo maglinig, an sa imong laman magpakusog, an sa imong espiritu magpabanal sa kuya. Lugod day ako makalingaw, banal kong paraligtas, na ika nagadan para sa kuya. Magadan man lugod ako sa gabos na bagay na siblag sa imo. Asin sa kahuri-hurihi, mabuhay ako sagkod paman sa kaibahan mo. Amen. Mamiibig kita. Kagurangnan kaming nagaako kan mga langit no na sakramento na mimibi sa imong pagkaherag. Tanganing nag-uumaw sa pagrumdum ki Santa Maria Birhen sa pag-arog sa Birhen man sana, magkanigo kaming masangkuban kan misteryo nin pagtubos sa muya. Huli ki Kristo na samong kagurangnan, Amen. ang kagurangnan mapa sa Indo. Asin sa imong espiritu. Bendisyonan kamo kan Diyos na makakaman, Ama, asin Aki, asin Espiritu Santo. Amen. Tapos na misa magdanay kita sa pagkamuot asin pagsunod ki Kristo. Salamat sa Diyos. Parakpakantan kagurangnan. Blessed are you among women, and blessed is the fruit of thy womb, Jesus. Holy Mary, Mother of God, pray for us sinners, now and at the hour of our death. Amen. Good evening to everyone.